Pathien hring kohran Isu Krista thisena an chawkhai reng Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. Pathien rawl hre ding le a malsawmna dawng dingin in rengin ka ditsak cheu. Pathien thu ei hril ding tieng lut ei ta. Vawizana ei thupui dinga pek ka khawm hi Pathien pantuhaiin damna an chang hlak ti a nih. Pathien thu innghatna ding ka Chanchin Ṭha Marka bung 10 chang 46, 52. Ei inkhawm hun vawngtuin a hung tiem taka ring ka ta. Chanchin Ṭha Luka bung 4 chang 18, chang 19 Pathien thu a thlawpna dingin hei tiem sang ka tih. Luka bung 4 chang 18 le chang 19 Pathien thu tiem sang ei tih. Rivaihai kuoma Chanchin Ṭha hril dingin Lalpan hriek a mi nal leiin, Lalpa Thlarau chu ka chunga a um a. Ama chun salhai kuoma suokna thu le mitdelhai kuoma mitvar nei nawk ta thu hril ding dam, suknawmna tuorhai insuoktir ding dam, Lalpa lungawi kum thu hril ding damin a mi tir a nih ti hi. Chu chu ei hang tiem lang hi Lalpa Pathien thu a nih. Pathienin thu mal mi sawm pek raw se. Vawizana Pathien thu ei hrilna dinga ei thu laimu a keyword dinga ka dit chu, hringna dinga tlansuokna hi damna dinga tlansuokna a nih. Chuleiin chun tukum 2019 kum bula inthokin i hringna dingin tlansuok rawh ti thupui hmanga kum ei hang hmang hi vawizan hi kohran telpui fe khawmna chu ei hril tawp hmatak zan a ni ka ring a. Hi thupui ei hmang hi ina thil tum tak chu dam dingin tlansuok ei tiu ti hi a mi hril tum tak a nih. Mihriem hi dam nuom naw ei um naw a. Mi ṭhenkhat ning tel chawngin thi vawng vawng ka nuom i, ei lungrila um ei bau en a kar chang ei hril suok hlak a. Thi nuom, thi nuom ngawi ngawi hai khawm thina khawp taksa natna le hrat nawna in a thlak buk pha chun thi hi an lo inlau em em a. Dam hlut zie le dam mawl hi a lo ṭha a ni zie hi an ṭawng suok nawk hlak a nih. Chuleiin chun taksa hrisel nawna ei nei changin damna beiseiin, damna mi pe theituhai, damna lampui mi kawkhmu theituhai ei pan rawp hlak a. Chuleiin chun mi tin elin ei lungrila ei sie le ei dit tak chu damna hi a nih. Isu khawvela rawng a hung bawl a, a hringna chen hung pei a, Isu rawngbawlna in, Isu mission in khawvela a thil tum chu damna hi a nih. Sukdamna hi Isu'n a thil tum a nih. Pathien thil tum Isu'n a hung sukpuitling, sukchuongna chu a thi hma khawma taksa a nahaiin a ṭawngbau suok le a kut a thilthawin damna an chang a nih ti Chanchin Ṭha palihaiin tam tak el an mi hril a nih. Chuleiin chun Pathien thil tum chu thlarau lungril le taksa ei dam hi Pathienin ei nia thil tum a nih a. Mihriemin ei hmu po, ei beisei po po le ei dit po po hi chang vawng hlak inla chu Pathien ei ngai naw ding a nih. Pathienin ei ni tieng panga thil tum chu mi sukdam a tum zing laiin, khawvela hin ei kalchawina hin ei hlimpui khawp, ei natpui khawp, ei kalchawina mi sukhrat nawpui khawp, ei hringnuna hin, ei insunga hin, ei nupa karhai khawm hin hlimpui khawp suol hi an rawl rawp hlak a nih. Hlimna ding le damna ding hi mihriemin ei zawng hlak a. Amiruokchu khawvela hin Isu a naw hin chu hlimna ding le damna ding hi a lo um tak tak nawh. Hlimna ding le damna ding hi, damna tluntling hi Lal Isu chau hin a lo nei a nih ti hi vawizana Pathien thuin a mi hril tum a nih. Exodus bung 15 chang 26 ei en chun, Pathienin Israelhai ṭhuoia Kanan ram pana an fe laiin, tuikhakna hmuna an tlung laiin Lalpan Mosie hmangin a thlamuong a. Chu chu thlamuongna thu an chu an kuoma Pathien a puong pek chu, Lalpa, nangni sukdamtu cheu chu ka nih, tiin Lalpan ama le ama an puong a nih. Vawizan hin natna ruok i lo nei thei a, a sukdam theitu chu Lalpa Isu chau hi a nih. Chanchin Ṭha Marka ei han tiemna inthawkin Pathien thu point pathum hril dingin ei inbuotsai a. A pakhatna chun, Pathiena damna um hre chiengtuin Pathien lunginsietna ngen hlak a nih. Chang 46, chang 48, slide-a hin ka pek a chu nangni chun in hmu phak naw ding a na. Ka hril kha in lo ngai ding a nih. Pathiena damna um hre chiengtuhaiin Pathien lunginsietna an ngen hlak a nih. A point pakhatna ding a nih. A pahnina ding chun, chu lunginsietna changtuhai chun a kuom an pan hlak. Chang 48 le chang 50 ning a ta. A point a pathumna dingin Pathien a chau hin damna um a nih. Chang 51 le chang 52. Kha point pathumhai kha ei hang hril dit ding a nih. Chanchin Ṭha Marka bung 10 pumpui ei en chun Isu Kristain rawng a bawl laiin, Marka a mi sui pek danin a hun lel tieng a ni ta a. Hi Marka bung 10 ngei hin Isun a thi ding thu a hril lawk, a voi thum hril lawkna Marka ziek hin a mi hril pek a. A hun tawp hi a hnai ni tang a tih. Pathien lalram el ni lovin vanram, chutaka chun ama khawmin chunga rorel hun ding le, chu hmuna chun naupangtehai anga thuhnuoirawl taka lungril inngaitlawmhai chun chanvo an chang ding zie Chanchin Ṭha Marka bung 10-a hin Isun inchuktirhai kuom a hril a. Chu kar laka chun tlangval hausa chatuon hringna zawngtu a lo inther ve bawk a. Chau chu lovin Isu Kristain a thi a, van tieng ṭhuoia um pha chun, Pa changtieng inchungin rorel ding a nih ti thu inchuktirhai kuoma hrilin Jakob le Johanin chu chu thu an hriet chun Isu kuoma ngen an nei a. Ama bula inṭhung ve dingin an ngen thu ei hmu a. Chuonghai thil chu a tlung zoin, ei hriet zawng dingin Palm Sunday hmang dingin Jerusalem tieng chun Isu chu a fe a. Jerusalem tienga chawimawina dawng dinga a fena lama chun Jeriko hi hraw a ṭul leiin Jeriko khuo chu a hraw thleng a nih. Jeriko hi Jerusalem a inthokin mile 15 vela hla a ni a. Jerusalem a tlung hmain Jeriko vein a lut a, chawl tawi, hun tawite an chawl a nih ti an zinna a chanchin ei sui chun Pathien thuin fel takin a mi hril pek a. Chutaka Isu a chawl lai chu, a hang fe pei lai chun, a chawl zoa Jerusalem pan dinga an thawk suok a, an thawk suok a, fe suok lai chun, mitdel Timaia naupa, Pathien thuin a mi hril pek dan chun a hming chu Bartimai a nih. Chu chu lam sira inkutdawiin mihai ṭhangpuina ngenin lo um hlak a. Isu, Nazareth Isu chun Jeriko khuo chu a hraw thleng a, Jerusalem a pan a nih ti chu naset ni nghal lo chu mitin hmu naw de sien khawm a ri a hriet leiin, Isu sukdamtu le sandamtu Isu kuoma chun lunginsietna lo ngen a nih ti chu Pathien thuin a mi hril pek a. Jeriko khuo hi Israelhai Kanaan ram an lut a, Joshua rawia ral dova Kanaan mihai an ram an hluo suok laia an del hmasa pawl, Rahab nawchizawr insung Pathienin a sansuokna hmun a nih. Jeriko hi iemani chen inthawk khan a lo sit a, hriet fuk loin lo um ta sien la khawm, Thuthlung Thar huna Herod lienin rebuild a hung thaw a, a hung indin thar nawk a, a hung siem ṭha nawk a nih. Chuleiin chun khang lai huna khan Jeriko hi khawpuite a hung umin, sumdawngtu tam takhai khawmin hmun remchanga ngaiin, Israelhai ta ding khawmin an fe kan ruoiṭhe va kilna hmun Jerusalem-a fe khawm hi awlsam bawk leiin, Juda mi tam tak khawmin Jeriko-a hin um hmun an khuor a nih, an ti nghe nghe a nih. Chu chu hmun taka chu Isu Krista chun hraw tlangin Jerusalem tieng panin Jeriko a suoksan ding laiin, lampuia chun kutdaw, mitdel leia kutdaw, ṭhangpuitu ṭul, Bible-in a pa mi hril pek a. Kutdaw ngai khawm mitdel a nih a, pa nei ni bawk siin, a sunghaiin an ṭhangpui naw ning a ti maw ti hi kei khawmin a thei tawkin hriet zau ka tum a, ka lo sui ve a chu a hril tawi khawp el leiin. A pa hming Bible-a hin a mi hril pek chu Timai a na, ama hi Bartimai a nih ti po hin ei hril thei ni sien la. A mitdel leia kutdaw amanih, insung khawsak harsatna leia kutdaw amanih ti hi Bible-in mi hril pek naw sien khawm, Bible-in a nina taka la mi hril pek chu pa nei zing sia, mitdel kutdaw a nih. ti hi Bible-in fel taka an hril pek a nih. Lampui sira chun a lo inṭhung a, Isu Krista le inchuktirhai chu mipui khawmin an zui nasa ning a ti. Isu Krista chu hieng hin a lo ko a nih, Nazareth Isu, Nazareth Isu a hung a nih ti a hriet phing le, Isu David naupa, mi lunginsiet rawh, tiin a khek ta a. Isu hang ko dan khawm hi tlangval hausa chatuon hringna zawngtu pa a ko dan le khan chu a hriet inthuk deu a nih ti hi, hi mitdel pa hin hriet thei naw ma, tlangval hausa chun inchuktirtu, zirtirtu a ti ringawt a. Timai naupa mitdel Bartimai ruok hin chu Isu David naupa ti hi ang ti hin kawk inthuk tak el a nei a nih. Lalpain a remruotna David-a chatuon thuthlung Pathienin David a siempui a. David thla inthawka khawvel sandamtu ding hung pieng chu Isu ngei a nih ti hi mitdel Bartimai hi a hril hriettu an um am an ding, Thlarauvin a kuoma a hril am an ding. Isu nina indik takin Isu David naupa, mi lunginsiet rawh tiin a hriet chieng Isu kuoma chun lunginsietna a ngen a nih ti hi Pathien thuin an puong pek a nih. Chuleiin chun Pathien mi lunginsietna zara dam ei ni ti hriet chun Pathien a damna um an hriet chieng leiin a lunginsietna an ngen hlak a nih. Mitdel Bartimai hin David naupa Isu hi mitdelhai ta dinga damna chau ni lovin sandamtu a nih. David thla inthawka sandamtu hung pieng ding ngei chu ama ngei hi Nazareth tlangval naran a ni nawh. Pathienin khawvel sandamtu dinga David-a inthawka hung inthla sawng peia hung tir a nih ti hi a hriet chieng leiin mitdel khawhmul hmu nawtu hin Isu David naupa, mi lunginsiet rawh tiin a nina takin an ko a nih. Damna ei beisei pha chun a mi sukdam thei le a mi ṭhangpui theihai hi, ei hriet chienghai hi, hienghai kuoma hin um thlamuong um ei ti hlak a. Ngaimaw takin ei um hlak a, lungril indem takin, lungrila ṭithawkna nei lovin ei hriet chienghai bulin ei um hlak a. Hienghai kuoma hin ieng anga thil khawm hril la ta nuom lo dingin ei hni thei hlak ang hin, hi mitdel Bartimai hin Isu David naupa, mi lunginsiet rawh. Hni ding a hriet a, ṭina ding a hriet bawk a. Chu lai chun mipui khaptu an lo um a, mipuihai chun an lo khap a nih. To dingin an hei khap a, mi tam takin to dingin an hal a, nisienlakhawm ama chun David naupa a lei ti nawk deu deu a, mi lunginsiet rawh tiin a khek zuol det a nih. Ṭhangpuitu ngai a nih ti an hriet leiin, ṭhangpui theitu a um a nih ti a hriet bawk a, a mitin hmu naw sien khawm. Sukdam ngai a nih ti an hriet a, a sukdam theitu a um a nih ti a hriet bawk leiin, insum hlik lovin, tukhawm veng lovin, mi tam takin khap hai sien la khawm an khap hne chuong naw a. David naupa Isu, mi lunginsiet rawh tiin, ṭhangpuitu mamaw Mar Bartimai hi a khek zuol sawt, a khek zuol sawt a nih. Pathien mamaw a inhretuhai ta dingin Pathien hi ko pawp le ko hawi an hawi a nih. Pathien mamaw a inhre nawhai hi a nih, nun beidawng um le lungsiet um tak nun neihai chu Sam 147 chang 3-a chun, lungri mi tlakhai chu a sukdam a, an hliemnahai chu a tuom hlak. Pathien inpakin um raw se. Bartimai hin Isu a hriet chieng angin unauhai, vawizan hin Lal Isu ei hriet chieng am? Isu ei hrietna hi ni tinin a chieng am? Ei piengthar laia Isu ei hrietna kha pangngai zing a ni chun, ei piengthar laia ei hrietna, Isu ei hrietna kha chu pangngai zing ta naw raw se. Ni tinin Isu ei hrietna hi chieng zuol raw se. Mita hmu nawtu, mihaiin a chanchin an hril hriet ringawt khawma ama damna um a nih ti hretu Bartimai hin, a mitin hmu naw sien khawm, Isua thilthawtheina hin a nun a hne a, ama a them a, chuleiin chun, David naupa, mi lunginsiet rawh. Pathien lunginsietna ei kuoma voi tam taka hril, voi tam taka ei kuoma puong le hrilin a um ta. Pathien lunginsietna thu ei kuoma voi tam tak el khekpuiin a um ta. Khawm chu pawp sa lova lunginsietna hi nang ta dinga iengma lo a la ni zing chun, Sodom le Gomorrah Lalpan a hrem ang khan i chunga khawm Pathien thununna hi hung tlung a tih ti inlau um tak el a nih. Bartimai hin Isu a hriet chieng a. Isu hin damna um a nih ti hriet chieng lei hin, lampuia Isu Krista le inchuktirna in fe lai, inchuktirna in fe lai, David Naupa, mi lunginsiet rawh. A dang a hni ṭhak nawh. David Naupa, mi lunginsiet rawh. Ṭawngṭai lai po poa ṭawngṭai tawi tak. Pathien kuoma thil hni lai po poa thil hni tawi tak. Eini ruok chu a ṭawngṭai sawt sawt. Ṭawngṭai nei Pathien a dawn ding ang deu nei ngai a kar chang chu. Ṭawngṭai tawi pui thlarau mi dawna nei ngai tlat eini ruok chu. Ṭawngṭai sawt taluo mi thlarau mi nan chu le. Nina indik takin hria, nina inpuong a, ṭhangpui ngai ni ti hria Isu kuoma inlang hi, Isu Krista lunginsietna changna a nih. Damna khawm a ni bawk a nih. Chuleiin chun ṭawngṭai tawi, tawi takin takin hang dawn a, hang hni a. David Naupa, mi lunginsiet rawh. Mihai to dingin an lo hal a, eini ruok chu Isu ko dingin ei inhril khawmin ei ko pei nawh. Hi pa hin chu dam a chak taluo lei hin, dam lo a nih ti an hriet chieng leiin a damna sukdam theitu kuoma pan a. A sukdam theitu kuoma ṭhangpuina ngen a, mi lunginsiet rawh. Eini ruok chu thlarau ei hlim a nih, i dam naw ni, ei ti khawmin aw, a tituhai khu ei thei dan a nih. Tu khawmin Isu kuoma damna ni rawh ti nuom ṭhak naw, Peter John hai an ti le, ka ring dan mei mei chun. Chang 44 khan ro, mi tam takin to dingin an hal a. A haltu lai khawm khuin Peter lo chang hman ding maw ka ti. Mai mi ṭun nawng ve tak. Khek ta naw rawh an ta Isu kha. Inhmutir naw chun tum ning a ti. An hal. Eini ruok chu mitdel Bartimai an hi ni le let ling ei ni. Isu kuoma damna ni rawh, khek rawh, Isu kuoma kir rawh ti khawmin ei pei le. Ei tet chang. Mitdel Bartimai an rawh. David Naupa, mi lunginsiet rawh. Mipuihaiin an hal a, to ta rawh, to ta rawh an ti le. Thaw zuol sawt rawh tina an la nih. Khek zuol sawt a. Mi tam takin to dingin an hal ni si la, ama chun David Naupa, mi lunginsiet rawh tiin a khek zuol a. Chang 49 khan an ro a pain ni le Isu hi, aw. Isu hi, nina inhria ama pantuhai Isu an hnawl ngai. Chang 49 khan ro. Isu chu a lo ngir a. Pathien inpakin um raw se. Sap, vaihai ti dan takin sabas. David Naupa, mi lunginsiet rawh ta khek a. To ta rawh an ta an hal a. A khek zuol det a. A khek zuol det khu chun. Tu khawmin Isu kuoma, hotupa a ko che ni saw ngaisak la an ti le. Lunginsietna poimaw a inhrie pain Isu kha a ko ngir a nih, Pathien inpakin um raw se. Thlarau rama ei kal chawina hin, ei nina inhria Isu ei ko pha hin, Pathien i ko hawi thei naw um chu ti. Mitdel Bartimaiin Isu a ko ngir chat a nih. Mi tam takin to dingin an hal a, nisienlakhawm a thaw zuol sawt a. Chang 49 chun Isu chu a lo ngir a. Iengtin am a ti le Isu? Khek ta naw raw se. Khap ro, infetir ro a ti le. Isu iengtin am a ti le? Ama chu hung ko ta u. Unauhai, a kar changin chu maw. Mihai hmangin Lalpan a mi ko hlak a. Hi taka khawm hin a khaptuhai khu kha Bartimai ti an chang ta. Isu hung ko ta u a ti phing chun mitdel chu an ko a, a kuoma. To ta rawh tituhai khan lungmuong takin um rawh, a ko che ni an ti ta hi. To dinga hriltuhai khan Bartimai kha an thlamuong ta lem a, a va ṭha lawm lawm te. Pathien pantuhai hi an dam hma khawmin a lampuia khuin an ta dinga thlamuongna lo um nghal hlak a nih. Bartimaiin damna lampuia an pan mek a, mihaiin a ko che ni, hung rawh, lungmuong takin um rawh an ti a. Chang 50 chun damna beisei ni bawk a. Isu lunginsietna changin an hriet ta leiin a kuom chu a pan ta, chang 50 khan. Ama chun a puon chu a pei a. An chawm tho a, Isu kuoma a fe a nih, thil pathum a thaw a ni taka hin. Dam nuom bawk si, pei ding nei a, pei thei bawk lo. Ei hringnun a nih. Mitdel Bartimai hin dam a nuom hle a, Isu'n a ko che ni a hang ti khan, a puon sil lai chu a mi sukhnawk taphawt chu pei thlang ei ta ti le khan a hung inmil em emin ka hriet a. A puon a pei a, an chawm tho a, Isu kuoma fe a. Bible-in a ti hi, a mit a var thu puong pekin a la um nawh. Tu khawmin an kei thui ti um ta nawh. Isu nu ra tia ko chu a hrietin, a puon a pei a, an chawm tho a, Isu kuoma chun a fe a nih. Pathien inpak an um nawk raw se. Dam nuom bawk, damna umna ding pa kuom tieng fe nuom bawk lo. A lulul a, lulul ei tam a nih aw. An chawm tho a, a puon a pei a, Isu kuoma fe. Chang 51 le 52 tiem chun, suknengin pei chun. Isun an biekpui a. I chunga ieng am ka thaw i nuom a? Hi lai ngaituo dingin tam tak um, ngaituo dingin thuk tak. Mitdel a nih ti khawm Isun a hriet sa a nih. Lampui insira inchunga kut dawn a nih ti khawm Isun a hriet sa a nih. A na chu Isun zawna a la pek kher. A puon a pei a, an chawm tho a, Isu kuom tieng a fe khan, i chunga ieng am ka thaw i nuom a? Isun a hriet sa a na chu an dawn kher kher. Hi ziek bawk en unla, chang 36-a khan. Isun ka thi ding a na, tho nawk ka ta, Pa chang ding ka inchung ding a nih. Chutaka chun Judahai chunga, khawvel chunga ro ka rel ding a nih, Isun a ti a. Chu lai chu Johan le Jakob-in an lo hriet. An ngaithla Isu chu, thuhril chu. Inmantirin um ka ta, thlana phumin um ka ta, tho nawk ka ta, Pa chang ding ka inchung ding a na. Mi thi le mi damhai chunga ro rel ka ta, Judahai chunga le Jentailhai chunga ro ka rel ding a. Chu lai thu vel a hril zo chun Isun Jakob le Johan kuoma, mitdel Bartimai kuoma zawna pek ang char pek ve, Mathai, Marka bung 10 chang 36 en ro. Jakob le Johan kuoma Isun, in ta ding mi thaw pek inla cheu in nuom a? Chang 37 khan en ro. Bartimai le Jakob le Johan hai dawn dan an ang naw si chu. Inchuktirtu, an ti chang 37. I ropuina i chung pha pha chun, i chang tieng pakhat, i voi tieng pakhat kan inchung mi phal pek ro, an ti chu. Mitdel Bartimai ruok hin chu zawna a pangngai char Isu inthawkin a dong a. Ieng am thaw pek lang che i nuom a? Jakob le Johan chun Isu ropuina an chung pha pha le a chang tieng le voi tienga inchung kan lo beisei a. Bartimai ruok chun a beisei phak nawh. Chang 51-a khan Isun ama lo biek a. I chunga ieng am thaw, ieng am ka thaw i nuom a? Mitdel chun a kuoma, Rabboni, hmu thei ka nuom ie. Isu pantu le Pathien pantuhai hi Pathienin an mamaw dawn. Ei ti laka, ei mamaw chu hril ngai loa, ama a hriet vawng naw mei ti laka. Lalpan ei mamaw hi a hriet, amiruokchu Ei hril hriet hi Lalpa khawmin eini tieng panga inthawkin a lo phut ve chu ni naw ni. Hi ṭum khawmin mitdel Bartimai hi ieng am thaw pek lang che i nuom a? Chang 51-a khan chu Rabboni hang ti ta. Ral inthawka khek khan David naupa ti bawk. A bula va fe khan Rabboni va ti nawk ta bawk a. Hi lai hi mitdel Bartimai hin Isu Krista an za naw tieng pang ni lovin, Juda dan tak le inchuktirhaiin an ko dan khan Isu khan ko ve a nih. Inchuktirhai bula a va tlung ta leiin, inchuktirhai khawmin zirtirtu, Rabboni ti an ko hlak a ni leiin, khan ko in, an inza taka an ko dan ang angin Rabboni tiin an ko ve a. Rabboni, hmu thei ka nuom, a ta. Chang 52-a chun chun Isun, fe rawh, i ringna hi dampui a ni hi. Fe rawh, i ringna hi dampui a nih. Isun an intu khan a mit a la var chuong nawh. Fe rawh, i ringna hi dampui a nih ta. Fe dinga a hril kha khan a mit a var chau hoi a ni um dan hi. Amiruokchu, Isu an ringna hi a det hrim hrim a. Isu in damna um a nih ti hriet leiin, lampui a lo inchan a, Isu kuom ding chun a pan a. A beisei ang takin hi mitdel hin mit varna a hmu a nih ti hi Pathien thu a mi tarlang pek a nih. Zawna inang char dawng ve Jakob le John hai khan, i ropuina in ṭhung pha pha chun changtieng le vawitienga inṭhung veng kan tih. Jakob le John hai chun Isu Krista inthawka an beisei le an hmu nuom hi chu langsarna dam, ṭhungna ṭha dam, ngai poimaw hlawna dam, VIP deuva Isu ropuina kha inṭawmpui an nuom a hoi a nih. Mitdel ruok chun kha kha beisei phak naw. A beisei phak sun chu, iem a la beisei phak chu damna, hmu theina a nih. Unauhai, thlarau dam si lova langsar umzie um chuong nawh. Thlarau dam si lova kohrana thuneina nei umzie um chuong nawh. Thlarau mit varna nei si lova hotu nina le ṭhungna ṭha inchu hi umzie um chuong nawh, ei phur a dik mei mei. Jakob le John haiin ropuina in ṭhung pha, i changtieng le vawitieng ṭhungna mi ṭha mi pe rawh. Mitdel Bartimai ruok chun, Rabboni, hmu thei ka nuom ie. Isu hnungzuiin position a ṭul nawh, dam khen a ṭul hmasa a nih. Isu hnungzui dingin, Isu rawngbawl dingin, kohrana rawngbawltu ni dingin position a ṭul hmasa nawh, dam felna poimaw hmasa a nih. Hi lai thuin a mi inchuktir thar a ni kei khawm. A mi hmu fie tir thar em em, dam fel si lova position ropui tak kohrana nei. Position neitu kha ei chu a rik mei mei ding an ti a. Hi Bible hin a mi inchuktir a. Ka sermon ba ka lo suk der ta ni hi thu. A dam fel felin Isu hi an zui a. Dam fel nuom nuomin Isu hi an pan hlak a nih. Chuleiin chun vawizan ruol ditakhai, ieng thilin am ei mithai a sukdel? Thlaraua i piengthar ta khawmin thlaraua mitdelna i lo la nei a ni chun, mit varna pe theitu ding che tu khawm khawvelin an um nawh. Tu khawmin thlaraua mit varna an pek thei naw che. Thlaraua i mit indelna sukvar theitu chu Isu chauh a hi a nih. Isu kuom pan rawh. Isu, David naupa, mi lunginsiet rawh tiin khek ve rawh. Mi hriet loin natna ruok i lo nei thei. Mi hriet loin hliemna ruok khawm i lo nei thei. Insung leiin, in nupa kar leiin, i phurrik leiin, i kohran ram lei khawm khuin mi hriet lova phurrik lo nei a, mit lo del ve thei. Kohran ro khawm khuin thlarau mit a sukdel thei. Pastor le upahai reng ngaituo mei thei. Kohran ro le kohran ro ei phur lut lut leiin Pathien ram phak naw lova kohran ro, kohran ram chu phur thei lo ni. Kohran ram ei phur khuin ei mit a mi sukdelna lo um pal a ni chun, Thlaraua mit varna mi pe theitu Isu kuom tieng kir ei tiu khai. Isu pan ei tiu khai. David Naupa, mi lunginsiet rawh tiin ṭek ei tiu khai. Restitution hai hin Thlarau mit varna mi pek thei chuong naw, ama ruok chau a nih. Thlaraua mit varna mi pe theitu chu ama Isu chau hi a nih. Ei dam maw ti a nih. Ei mit indelna lo um chun ei mit indelna hai hre ei tiu a. Ei mit indelna inhrein mi sukvar theitu Pathien Nau Isu Krista lunginsietna hi vawizanin ngen ei tiu khai. Pathien pantuhai chun damna an chang hlak a nih ti Bartimai chanchin a mi sukfie em em a nih. Ei na ei dam naw a, dam pan lo ding ei pan pha pha ei na buoi hlak a nih. Pan ding tak Isu, ko ding tak Isu, bel ding tak Isu hi bel si ei tiu a. Ko ding tak Isu hi ko fung ei tiu a. Chu taka chun damna um a nih. Fe ta rawh, i ringna i dampui a nih. Hi lawm lawma Bartimai in Isu ringna hi. Hi lawm lawma Bartimai in Isu ring zo na hi. Unauhai, nitin kal chawina hin suol leia hlimna ding, suol leia tlukna ding, chimtlakna ding a lo um khawmin, mit mi sukdeltu ding a lo um khawmin, Isu David Naupa, mi lunginsiet rawh. Mihai to dingin mi hal hai sien khawm, Isu hi ko mawl mawl ei tiu khai. Isu naw hi hlimna mi pe theitu, Isu naw hi mi suknui theitu, Isu naw hi mi thlem thlai theitu khawvelin an um nawh. Tuhaiin am ni lo khap, an lo khap thei che, amiruokchu Isu chau hin. An khap che khawmin thaw ṭawk ṭawk, ko ṭawk ṭawk rawh, pan ṭawk ṭawk rawh. Ieng lei, Pathien pantuhaiin damna an chang hlak a nih. Dam nuom bawk si, pan ding tak panna chang hre bawk lo. Hrisel nuom bawk si, hriselna mi pe theitu panna chang hre bawk lo hringnun hi. Hringnun lungsiet um tak ei nih. Mit indelna ei nei chun vawizan Lalpa Thlarauin ei mit mi sukvar pek sien la. Ei mit indelna ei hmu chieng dingin Pathien Thlarauin ei kuoma thu mi hril sien la. Ama chauin damna um a nih ti hi Synod palaihai le kohran mipui Jubilee hmangtuhai hre dingin Pathien taka insuklawm chu Lalpan ei chan seng a ṭul le ṭha dingin mi sawm pek raw se.